Sí, na e les ta bon. Kòrda sigui share. Ok. Dus asina ta awe nos ta bai trata kuné. Nos ta bai sigui, nos ta bai kontinuá. De introdukshon di esun djawe nochi ta bisa, den e promé siglonan di historia kristian, míles di kristiannan a pèrdè nan bida pa amor pa Kristu. Nan a wòrdu lansá pa bestianan feros den e konsile, koliseo romano, kimá den plasanan públiko, otronan den prizòn. Dus eigenlijk ora nos wak den bèk den historia, nos a mira ku hopi hende a sufri manera den Hebreonan 11 ta bisa, hopi hendenan a muri pa kousa dje bèrdat. Dus dikon nan a stima Kristu i mas ku nan bida, nan a stima evangelio, e bèrdat, nan a stima Dios mas ku nan bida mes. I finalmente nan tambe tabata kapas di entregá nan bida pa kousa di e bèrdat. Esei nos spañel a spliká den Hebreo 11, pero tur tabata anhelá pa kiko? Un lugá mas mihó. Manera ta bisa den Hebreo 11, kaminda Dios mes ta e arkitekto i e konstruidor. I nan a na fogo. Nos ta kòrda Moises tambe, ora ku e por a wòrdu, nan bisa e por a sinta riba e stul di Fárao, bira Fárao, siguiente Fárao, kila hasi? El a ninga di wòrdu yamá yu di Fárao i finalmente el a disidí di sufri huntu ku e pueblo pasobra e tabata anhelá pa algu mihó. E tabata bisa, Si mi tin ku skohe entre tesoronan di e mundu, mi ta preferá di sufri pasobra lokual ku mi ta bai haña ta muchu mas ku lokual ku mi por haña aki bou temporalmente. Dus asina tin hopi kristiannan mas tambe ku a tuma e mesun desishon. E ta bisa, Satanas a persiguí tur ku tabata kompartí evangelio di Kristu. Nos ta kòrda nan den tempu di Hechosnan, den buki di Hechosnan, Esteban, nos ta kòrda Hechos kapítulo 9, Pablo tambe, Pedro i e otronan tur a muri finalmente pa kousa di e bèrdat. Ok. Pero algu a sosodé. Kiko a sosodé? E sanger di e martirnan tabata manera simia. Dus ora nos wak mas kristiannan tabata mata, mas esnan ku tabata kombertí tabata oumentá. Dus finalmente ora nan a realisá, no, promé nan di laga nos mata e kristiannan, ya nos ta kaba ku nan, ya no tin kuenta di Kristu ku eseinan mas, pero final nan realisá, pero wanta, nos ta matando nan, pero mas hende ta kombertí. Mas nos mata, mas ta kombertí. Nan ta bisa, no, mi kier sa nos ta bringando un un bataya sin fin akinan, dus nos ta bai pensa kiko? Un otro strategia. I nan a pens'é. Kiko nan a pensa? E ta bisa, Diabel a kambia e strategia. Na lugá di persiguí esnan ku ta prediká e puresa di evangelio di Kristu ku el hasi, el a introdusí su mes den iglesia kristian i a purba di e forma aki korumpí e fe berdadero. Anto esaki ta hopi importante, pasobra manera nan ta bisa, If you cannot win them, beat them, you must join them. Alright, ke men di, kila hasi ori? El a meskla bo den kristianismo, den e fe berdadero, anto kila hasi finalmente? El a meskla paganismo ku kristianismo. Anto asina e puresa ku iglesia un tempu tabata tin, nan a perdele. E punto numero tres ta bisa, awe ora ku hende disidí di sigui Kristu, e ta mira dilanti dje kiko? Un dilema, pasobra e ta mira míles di religion. Tur ta bisa ku nan ta iglesia berdadero. T'esei nos ta mira awendia tòg. Ora hende bai, e bai, e bira den un punto i hanchi ki for, aki nan tin unu mes, e kurá akinanan. Ora bo sigui kore bai afó tin un otro, ora bo bai Ria Canario tin un otro. Dus bo ta pasa tantu iglesia promé bo yega na esun ku abo mester kongregá. Anto yori abo ta den kaba pero ora ku un hende ku ke buska Cristo o ku ke entregá bisa mi ke join un iglesia e ta puntra su mes kua ta iglesia di Dios. Pasobra tin miles kua ta iglesia ora bo bai sinta den Testigo di Jehová nan ta bisa bo nan tin e bèrdat ora bo bai katoliko nan ta bisa ta nos ta iglesia universal. Ora bo bai bautista, nan ta bisa ta nos tin e bautismo berdadero, ora bo bai metodista, asina ei tur ta esun berdadero. Pero awe, Dios a duna Daniel den e tempu ei un profesia di 2300 dia ku un rason. Pasobra e rason, e suak ku ta bini akinan mesora, e ta bisa e profesia di 2300 anochi mainta ta papia di dos akontesimentu importante. Manera, riba tera e ta mustra bo un surgimentu di iglesia remanente, restauradó di e bèrdat di Dios di kual a wòrdu bentá abou pa e kachu chikí. Awor ta bon pa nos resa Isaías 58, 12. Sí, 58, 12. Si bo wak kiko Dios ta bisa i nanan. Isaías 58, 12. I bo mes hendenan lo traha e ruinanan antiguo di nobo. Lo bo lanta e fundeshinan antiguo, i lo bo wòrdu yamá esun ku ta drecha e kibra den muraya, e kibrá den muraya, esun ku ta drecha e kayanan unda hende por biba. Ok, nos kohe Daniel 8, 12 tambe. Entonces nos a mira pa drecha kiko? E kaminda antiguo, of e rino, e lokual ku a wòrdu kibrá, mester un hende pa drech'el e bèk. Daniel 8, 12. Daniel 8, 12 ta bisa, I pa motibu di transgreshon e ehérsito lo wòrdu entregá na e kachu, huntu ku e sakrifisio di tur dia, i e lo benta bèrdat abou na suela i lo hasi loke e kier i lo Prospera. prosperá. Ok. Dus ki ta pasa? E bèrdat ta wòrdu bentá riba tera. Den otro palabra, nos ta kòrda mas den e mesun profesia di 2300 dianan tabatin e era di skuridat den e profesia aki i finalmente nos sabi ku e pueblo a wòrdu matá, fòrsá pa kombertí, tur eseinan. Anto finalmente e bèrdat no tabatin asiento, pasobra hende no tabatin, kon se bisa koe, akseso na e bèrdat. Por ehèmpel, den e tempu di, laga nos skohe e tempu di e reformadónan tambe nos ta tin hopi ku a bini, un di nan konosí por ehèmpel ta Martin Lutero, tambe ku a biba meimei, somewhere den e 2300 dianan. Anto e tambe tabata. Finalmente e tabata un saserdote katóliko i ora ku el a mira e kosnan ku tabata tuma lugá, el a keda i den i den, pero despues el a disidí di kuminsá protestá. Protestá kontra di e sistema romano, pasobra nan tabata simplemente traha sèn, pero e bèrdat mes no tabata bini, e puresa dje bèrdat mes no tabata bin, i finalmente el a kuminsá protestá kontra. Nan a buska moda di ser'é ku tur eseinan, pero nan no tabata por. Al final, Dios tabata proteg'é, pasobra e tabatin un mishon speshal. Anto, un di e kosnan ku Martin Lutero a logra lucha, a logra sali kuné tambe ta ta e Beibel den idioma, den lenguahe komun. Pasobra e Beibel tabata na latin, nan a want'el na latin, Pa e otro enan no por haña òf no por les'é komprondé. Anto era di e saserdotenan so, katóliko so, tabata les'é pa e hendenan, nan manera pa e hendenan skucha e palabra di Dios. Pero Martin Lutero, despues di hopi resistensia, a logra tòg di skibi e Beibel den idioma di e pueblo i asina tiki tiki el a wòrdu imprentá i hendenan a kuminsá haña partinan, esnan ku ta tin mas sèn por haña un partinan di e Beibel, e otronan ku ta tin mas sèn di mes por haña henter e Beibel. So e imprenta ainda no tabata komun manera awe, pero nan tabata e tempu ei tabata nobo nobo ainda di e parti di imprenta. Ke men hopi lucha tabata tin. Den e tempu ei, pa e hende, esei mi ta splika den kòrtiku, pero hopi lucha ta tin e tempu pa e hende por yega na e bèrdat. Anto ta hopi reformadónan a bringa, nos konosé John Huss tambe, ku finalmente a muri kimá, nan a kim'el e bibu, promé despues dje bo ta tin otronan mas ku a bin, Jerónimo ta tin, Zwingli ta tin, hopi dje e hendenan ei. ku a bringa, pero Martin Lutero a logra tòg al final, 100 aña despues di Hus, a logra tòg di sali ku e Beibel na idioma i e bèrdat lo a plama. Anto, asina, dentro di e profesia aki, nos ta mira ku Dios tabatin mester hende pa por, ban bisa, drecha loke e, kon ta bisa, drecha e murayanan kibrá. Dus nan mester a trese e bèrdat pa e mundu. Dus Dios a skohe un pueblo pa sigui ku antorcha, al final bai ku e bèrdat. Anto, p'esei, final di 2300 dianan, lo a lanta un pueblo remanente, anto e pueblo ei ta sigui prediká e evangelio eterno, den e temporada ku huisio a kuminsá. Ok, e ta bisa na punto number 2, e ta bisa den shelu ta kuminsá un huisio investigador i ora ku e terminá, e kachu chikí finalmente ta wòrdu destruí i e reino lo wòrdu duná na e stat santu di e Altísimo. Ke men awor, òf den e tempu ei, e kachu chikí, esta e sistema papal por a prosperá, pero a yega un kaminda ku Dios a mustra Daniel ku e fin lo bai yega p'e. I esei a buta ku Daniel tòg a keda un tiki trankil, pasobra el a pensa ku e sistema aki lo kaba ku e bèrdat kompleto di Dios, lo no restour'é bèk, tambe kaba ku e pueblo kompleto di Dios, ku Dios su pueblo ta disparsé, pero Dios a mustra ku no, lo e lanta un remanente bèk pa sigui ku e evangelio di salbashon aki. Ma esei awe, ora nos mira den míles di iglesianan aki, Dios eigen, míles di religion, Dios eigenlijk ta focus riba un pueblo ku ta restourá e bèrdat. Esei Dios ta wak, e pueblo ku ta restourá e bèrdatnan ku e kachu chikí aki a trapa, a kita, a purba na kambia, Dios mester hende pa restourá. P'esei awe, na mi pone dje forma aki, bo ta haña bo ku, na mi pone asina aki, nos konosé hopi tipo di evangelio i esnan komun ku hopi hende ta gusta ta evangelionan emoshonal. Di bèrdat, bini, bo ta haña kiko, bo ta haña esei, bini bo ta haña un kasá, bo ta haña sanashon, bo ta kiko, men evangelio ta drai riba e koi, pero awe Dios ta mustra nos ku no ta e koi, esei ta un parti ku si Dios su boluntat ta pa bo kura, pa bo sana, pa bo haña loke sea ku bo tin ku haña, bo ta hañ'é serka Dios, pero esei no ta e punto prinsipal, e punto prinsipal ta pa e bèrdat por yega tur kaminda pa hende por haña chèns di apseptá, sea disidí na fabor òf kontra, pa Dios al final terminá historia di e mundu aki. Dikon? Pasobra den e mundu aki nos konosé sufrimentu, nos konosé dolor, nos konosé tristesa, inhustisia, tur esakinan, pero Dios no tin deseo pa su yunan pasa den e duru ku nan ta pasa. Akinan na Kòrsou mi ta bisa. Nos ta hopi bon kompará fe sierto lugánan ku ta diktatura ku hendenan ta wòrdu matá, hendenan ta wòrdu djis por ta nan nos tin e Beibel den man. Tene un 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 estudio di Beibel awenochi pe tin lugá ku no por. Kristiannan tin un skonde asie. Pero nos na Kòrsou ainda tin e bon, ainda. Oke. Ora bon ku tur e normal nobo ta hopi kon mas ta bay tin ku lo bay restringí. Ke nos ta drenta e kaba, yo spera aki un par di dia, mi no sa, mi por buta fecha ni ora, pero spera aki un par di tempu, muy serka kos lo bay kambia. El a kambia kaba ku iglesianan a sera, awor ku el a abri, un ta tantu hende ke men henter un asuntu. Pero Dios a yama un pueblo pa anunsiá na e mundu ku kiko a kuminsá? E huisio investigador a kuminsá. Ok, e ta sigui bisa asina aki, Ki ora e atakenan di e kachu chikí lo terminá kontra e santunan di Dios? Esei ta e pregunta. I e lei di Dios ku a wòrdu trapá, e bèrdat di Dios ku a wòrdu trapá, Daniel 8, 13, 14, manera nos ta studiando, e ta bisa kuantu tempu e vishon di e sakrifisionan di tur dia lo dura, miéntras ku e transgreshon ta kousa horor, pa permití pa tantu e lugá santu komo e ehérsito wòrdu trapá. I el a bisa mi, 2300 anochi mainta, e ora e lugá santu lo wòrdu purifiká. Awor tin ora, ora mi wak e studinan aki, bo sa, e ta refreská bo ora bo pasa den dje atrobe, si bo a yega i tende e kaba, e ta refreská bo, anto bo ta mira en bèrdat ku bo ta parti di un pueblo speshal. Bo no ta ken ku ta, pasobra de manera Pedro ta bisa bo, boso ta un rasa skohí, no ta bèrdat? Un pueblo pekuliar, no ta bèrdat? Yamá, apartá pa Dios, dikon? Pa un propósito speshal. Dus awe ora nos mira nos tin un mensahe pa duna na e mundu. No un mensahe di kana bisa hende ku bo ta wòrdu saná, saná ki, esei nan ta parti. Pero nan no ta e mensahe. Ora bo ora bo wak Hesus su ministerio, Hesus a kura, Hesus a saka demonio, Hesus a hasi tur esei, pero no ta esei tabata loke e ta prediká. Bèrdat? E tabata prediká un evangelio, anto esaki tabata parti di su amor pa ku e ser humano, e tabata liberá nan, e tabata sana nan, e tabata duna nan di kome. Si ta parti di e amor di Dios, pero tin un evangelio ku mester wòrdu prediká, un bèrdat ku enemigu ta bringa, i esei nos mester prediká awe i biba manera Hesus a biba. Wak e ta sigui bisa. E ta bisa asina aki, Ekspreshon, si, e ekspreshon di anochi i meinta, nos ta hañ'el por ehèmpel den Génesis kapítulo unu. Nos ta kòrda ku manera Beibel bisa tabata tardi i ma si no tabata tardi mainta e promé dia. Dikon a tardi mainta? Pasobra e dia ta kuminsá a tardi, na bahada di solo. Esei ta un dia ta drenta bai di e parti mainta atrobe pasobra nos nos ta yama e dia nobo, nos ta yam'el e e laga mi bisa e dia nobo ku drenta nos ta yam'el Kon e bisa koe? Nos por desea otro un si un un siman nobo mientras ku nos ta lantá. Men pa pa Sí. mundu awor aki ta djadumingu, pero pa nos ta djaluna. Djaluna. Òf pa Beibel, pa e bèrdat bíbliko, awe ta djaluna. Oké. Dus awe mi por deseá, por ehèmpel, mi por bisa bon siman mientras ku nos ta lantá. No ora mi drumi lanta e bon no mi por bisa bon siman delantá. Manera solo baha djasabra Sí. bo por bisa bon siman. Einan Korekto. e siman ta kuminsá. Sí, korekto. Sí. Promé No dia bisa di un siman. koro beso hoy. Sí. Pero solo baha djasabra, djadumingu ta drenta, bo bisa bon siman. Dikon? Pasobra djadumingu ta e promé dia di siman. Juist. Si nos ta yele tambe den Lukas 24, versíkulo 1 i 2 nei bo por resa, bo ta haña parti di esei. Ok, kiko mas? E prinsipio di interpretashon profétiko si nos a studia kaba, ku un dia ta mesun kos, òf un dia profétiko ta un aña literal. Nos ta kòrda e versíkulonan einanan, tambe nos a studia e, no, esaki nos a studia, awor nos a studia e purifikashon di e santuario solamente por tuma lugá despues ku e 2300 añanan literal wòrdu kumplí, no promé. Esaki ta hopi importante. Dikon e purifikashon ta wòrdu tuma tuma lugá despues? Nos ta kòrda kiko a pasa na aña 70 den e profesia di 2300 dia. Na aña 70 kiko a wòrdu kibrá, tumbá? E tèmpel. No bèrdat? Dus, na aña dos òf na e final di 2300 dia, no tin un tèmpel terenal. Dus e ora e ta referí na e santuario kaminda Hesus ta den shelu. Dus esun riba tera, nos ta kòrda ku ora Hesus a muri ke a pasa na ke kortina dje tèmpel? El a sker na dos ku ta representá Fin di sakrifisio dikon pasobra e lamchi berdadero mes a muri kaba. Ora Juan a mira Hesus ke di, Ata e lamchi di Dios ku ta kita peka di mundu. Ke men di Hesus ta e lamchi, e tur e bestianan ku tabata wòrdu sakrifiká ta apuntá na Hesus komo e sakrifisio berdadero, i ora Hesus a muri, el a pone fin na tur e sistema di sakrifisio ku tabata tuma lugá riba tera. Ok, Dus, na final di 2300 dia, e no por referí na e santuario terenal, ku a wòrdu bashá abou, sino na e santuario selestial. Ok. E ta bisa na final di e 2300 añanan literal, e santuario lo wòrdu purifiká. Awor nos mester komprondé e ora ei kiko ta e santuario òf kiko ta un santuario i kiko e purifikashon ta nifiká. Bo sa e ora ei bo por pone e, laga nos pone e punt riba e i si bo sa ku, ok, bo por pone e punt riba e i si bo sa kiko e santuario i e purifikashon di e santuario ta nifiká. Laga nos wak kiko ta bisa nos. E ta bisa asinki, Kua tabata e órden duná na Moises despues di e salida di Egipto? Si ta bon pa nos les'el den Éksodo 25, versíkulo 8 ku 9. Kiko Dios a bisa Moises pa hasi? Kua ta e órden ku el a dun'el? Éksodo 25, 8 i 9, I laga nan traha un santuario pa mi, pa mi keda biba meimei di nan, konforme tur loke mi a bai loke mi ta bai mustra bo, manera e diseño di e tabernakel i e diseño di tur e artíkulonan di uso, asina boso mester trah'é. Ok. Dus eigenlijk Dios, pa Dios bisa Moises, trah'é konforme diseño ke ta mustr'é, ke men Moises mester a mira algu. Sí, e mester a mira algu pa e bisa, ah ok, esei mester ta asina, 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 asina aki, esaki ta e midinan, esaki ta kiko, dus mi ta bai traha unu paresido na loke mi a mira. A mira, dus aki nan ta bisa yora, i Moises a risibí e órden di konstruí un santuario konforme e modelo ku a wòrdu mustrá na dje. Éksodo 25, 40, nos por lesa esei tambe. Éksodo 25, 40. Sí. I mira, pa bo traha nan konforme e diseño ku a wòrdu mustrá na bo riba e seru. Ok, dus Dios ta bolbe ripití na Moisés, ah, den e mesun kapítulo, Trahele konforme diseño ku a mustra bo. E no traé otro, ni na su manera, ni na su midí, ni na e materialnan ku e tabata ke, sino tur kos mester ta konforme loke wòrdu mustrá na dje. Anto esaki ta importante, pasobra wak santuario ta un kos masha bunita pa bo studia, pero e ta mustra bo tambe kon serio salbashon ta. Keme e salbashon Dios no ta tuma kiko ta komo forma di adorá. Se por a bisa Moises, traha un santuario pa mi. Moises a bisa, bo ta kere mi pa usa kon un palu i pers kiko? Ai si, trae numa. No, Dios ta bisa, bo tin ku trae dje forma aki. Pasobra mi no ta apseptá palu i pers, anke ku finalmente bo a traha un santuario, bo a logra traha un dak, un kas, mi no ta tum'é. Dios a bisa konforme dje modelo. Ok, Hebreo ocho sinku, hermano tin a kaba buta? Hebreo ocho sinku ta bisa, Kendenan ta sirbi un kopia i sombra di e kosnan selestial, meskos ku Moises a wòrdu spiertá pa Dios, tempu ku e tabata bai lanta e tabernakel, pasobra e ta bisa, Mira pa bo traha tur kos konforme e diseño ku a wòrdu mustrá na bo riba e seru. Ok. Dus, e lokual ku Moises a traha ta kopia di un santuario eksistente. Si ta bon pa nos komprendé, ta tin un santuario eksistente kaba, anto fo'i dje Moises a kopi'el pa traha esun riba tera. Dus manera esun riba tera ta funshoná, esun den shelu tambe ta funshoná. Úniko diferensia tin ku e ribanan bo ta mata animal, pero e animal, òf mihó bisa, e animal ta representá Hesus ku ta den e santuario selestial. Ora el a drenta ku su sanger, no di animal, hebreo ta bisa bo, sino ku sanger, ku su mes sanger ku el a drama. Ok, awor ta tin un parti. Importante pa nos kue tòg, Génesis 4, 4 ku 5. Djis pa mi por hasi un ilustrashon. Génesis 4, Sí. 4 ku 5. Go. Anto Abel di su parti tambe a hiba for di e proménan ku a nase di su kriá di bestia chikitu i di nan vèt. I Señor a apresiá Abel i su ofrenda, ma Kain i su ofrenda e no a apresiá. P'esei Kain a rabia mashá pisá i su kara a sera. Ok, dus final nos ta mira dos ruman, finalmente nan tur dos a sali pa bai kue e mihó ku nan tabata tin pa hasi un sakrifisio, pa trese un sakrifisio na Dios, pa pordon di piká, segun kustumber. Dikon? Pasobra hebreo ta bisa bo, sin dramamentu di sanger no tin pordon. Ta bèrdat? Awor esei nan tabata sa, pero kiko Abel a trese? E mihó di e bestia ku e tabata tin, i finalmente Kain a trese e mihó di su kosecha. Pero un fruta no ta un animal, un fruta no por drama sanger, sino animal sí. Anto ki ta pasa? Kain a trese e mihó sí, el a bin ku e bon intenshon, el a trese sakrifisio na e Dios berdadero, el a hasi tur kos bon, ku eksepshon ku en bes di trese e bestia, e lamchi, el a trese fruta. Awor Dios por a bisa Kain, Ok, bo a hasi tur kos bon, bo a bini e lugá korekto, bo a sende kandela korektamente, bo a hasi tur kos korektamente, na ami bo a hasié por sierto, pero mi no ta tum'é. Dikon? Pasobra sin deramamentu di sanger no tin pordon di piká. Esei ta e regla. Anto e ora si bo trese tòg algu otro, mi no por tum'el. I finalmente Génesis ta mustra bo ku Dios a apresiá esun di Abel, pero di Kain no. Anto ki Kain a hasi? Su kara seria. Finalmente el a rabia kontra su ruman i a mata su ruman. Ta p'esei awe nos tin komprondé ku loke ta spera e mundu ta mesun kos ku Génesis kuater, pasobra e nan awor ta bèña rabia riba esnan ku sí Dios ta apseptá su sakrifisio. Bo a mir'é? E mesun guera ku a kuminsá den Génesis kapítulo 3 eigenlijk, 34 bai ariba, ta e mes un ta ripití atrobe na final di tempu. Esnan ku ta para pa bèrdat apsoluto, e bèrdat fundamental, kontra esnan ku no ta para pa e bèrdat. Oké, dus, dikon mi a kohe Génesis 4, 4 ku 5? Pa nos mira ku ta importante pa nos komprendé ku Dios ta Dios ke risibí lokual ke El a pidi. Su forma di adorashon no por kambia pa hende, sino e hende tin ku kambia bira manera Dios ke. Na mi ripití, Dios no ta kambia pa hende, sino e hende mester kambia pa Dios. Anto esei nos ta mira den e santuario, ku Dios no a laga Moises traha un kos riba su mes forma, sino Moises mester trae de forma si hende ke haña salbashon, si hende ke haña pordon, si hende ke haña tur lokual ku nan ke haña fo'i Dios, e tin ku bai na Dios su manera. P'esei el a bisa den Isaías 56, si mi enterá, Boso kamindanan no ta mi kamindanan. Nos a mira el? Dus, esei ta hopi importante. Ok, kiko mas e ta bisa nos? Den shelu tin un santuario. Manera nos a bisa hoy, semper e tabata tei. Esei nos a lesa kaba, mi ta kere ta otro versíkulonan, bo por not'é si, pero e ta mustra bo ku Dios a papia di un santuario promé ku Moises a traha e santuario. Ta nifiká ku e santuario tabata tei kaba. Éksodo diesinku, diesshete, Dos Krónikanan 30, 27. Esaki ta e tema prinsipal di Beibel. Awor wak, laat mi bisa asina aki. Tin hende awe ta bisa eigenlijk, òf laat mi hasi e pregunta asinki, Si mi bisa awe ku Tèstamènt Bieu ta pa hudiu, nos ta biba den e Tèstamènt Nobo, e ta klòp? No. Ok, dikon e no ta klòp? Pasobra e Tèstamènt Nobo ta mustra bo na e Tèstamènt Bieu. Ok. E Tèstamènt Bieu tambe ta mustra bo na e Tèstamènt Nobo. Korekto. Dus, otro sí. Ke men awe nos no por komprondé fin di tempu, nos no por komprondé e obra ku Dios ta hasi, o ta hasiendo, i kiko Dios ta bai hasi al final si nos kue e Tèstamènt Bieu pone un banda. Nos mester tin e komo base pa por studia profesianan. Esei ta unu. Tin hende ta bisa bo tambe, Ami ta simplemente prediká Kristu. Tin hende bisa bo, Mi ta prediká Kristu so ta kla. Nos no por prediká Kristu kompletamente si nos no presentá e modelo di santuario na e hende. No den un forma moeilijk, pero simplemente den e forma pa hende komprondé kon salbashon ta wòrdu duná na hende. Si tin hende bisa, Ai, prediká Hesus ta salba, kla. Pero kon Hesus ta salba? Esei ta e pregunta. Hesus ta gewoon, bo ta kere kla? Tin un modelo, tin un forma, ta p'esei Dios a duna Moises e modelo pa Israel por a komprondé kon Dios ta salba nan di piká. Ku tin un forma ku si nan kana otro, no tin pordon di piká. Si nan kana otro, no tin salbashon. Ke ta bisa yori? Esaki ta e tema prinsipal di Beibel, santuario, e tema prinsipal di Beibel. Wak ke ta bisa? Dus ta tin e buki of e Pentateuco, e buki di leinan, 45 kapitulonan den Beibel, e profetanan tambe, 45 kapitulonan tambe, Salmonan ta usa pa adorashon di e santuario, a Revelashon tambe e ta e struktura of strukturá riba e base di e santuario, e epístolonan tambe ta deskribí Hesus komo e saserdote, sumo saserdoto, sumo saserdote, propisiatorio i ofrenda. Dus eigenlijk ora bo wak bon, Beibel, a ku e Testament Bieu Nobo tur ta mustra bo riba e sistema di salbashon den Kristu Hesus. Tur ta apuntá na Hesus komo e Lamchi. Anto e ora ta henter e sistema di sakrifisio ku ora bon ta man'é Adam i Eva peka, kiko Dios a introdusí na nan pa forma tòg pa haña pordon? Sistema di sakrifisio. Mesora el a drenta. A mira, no mayan despues un siman, tres siman, mesora. Bo ta kòrda ora nan a kore kose pa tapa nan sunu, ki Dios a hasi? E digo nan, no, no, wara, kita kita kos. Mi mes ta traha un, anto mi mes ta bisti be. A mira, dus e bisti ei ta representa kiko? E hustisia perfekto di Kristu Hesus. Bèrdat? Dus esei ta tapa e desnudez di hende. Esei so por limpia e pekador i deklar'é hustu legalmente. Jesus no a usa kualke kueru ku ta, el a usa No. kueru di un karné, di un lamchi. Juist. Pasobra feinánan e plan di salbashon a start. A start ku símbolonan, òf mihó bisa, sí, kosnan ku tabata apuntá na Hesus. P'esei Juan a keda kontentu, bo ta kòrda ora ku Elisabet, e mama di Juan, ta a a topa ku Maria, kiko e baby a hasi den barika? El a bula. Di bèrdat? Anto p'esei ora el a mira Hesus ta bin djaleu ke di, Ata e Lamchi di Dios. Ke men, anto asta esun ku mester a, kua mi bisa ku ei? Sirkunsidá Hesus, finalmente el a keda kontentu. E di awó mi wowo a mira kiko? Salbashon. Awó, bonochi. E di awó mi por bai na pas. Pasobra mi wowo a mir'é. E tabata angelá ora el a tene Hesus den su man. E di, Esaki ta salbashon. Di bèrdat, dus Hesus finalmente tur hende tabata, si? Si. Si, anto e ora esun ku ta einan tabata kontentu pa motibu ku el a mira Hesus. E servisionan di e santuario, ora bo mira henter e kos aki, finalmente nos a mira ku e ta representá e plan di salbashon. Oke, kiko mas? E servisio di e santuario, e servisio diario, esta ofrenda pa piká. Anto manera mi a bisa bo ei, ora bo studia e koki, no ta gewoon pa bo, pa bo bai broma bisa bo sa, Pero ora bo studi'el bo ta mira ku hey, wak kon Dios ta salba mi. Keme e plan ei ta gewoon habrí nos dilanti pa nos mira kon Dios ta salba nos mes. Mira ta kuantu ku Dios ta hasi pa motibu ku piká drenta. I kon Dios den su amor tòg ta kana den tur e fasenan ei pa finalmente por salba nos. Ta e koe Dios ke logra den mi, e koe Dios ke logra den kada un di bosan tambe, salba nos. Finalmente presentá nos limpi dilanti dje Tata. Ta e koe di kos, pasobra ora bo a bon, e pekador ta drenta ku kiko? Un animal. E tin ku sakrifiká e animal ei, e sangre mester wòrdu dramá, e bestia ta bini na lugá dje pekador. So ku ora bon, pago di piká ta kiko? Morto. Ke men manera bo peka eigenlijk, bo mester muri. Pero Dios awor a bisa no, mi ta laga e animal awor muri na bo lugá. Sí. Sí, esei tambe ta importante. E mester a konfesá su pikánan. Dus promé e mester wòrdu konvensí ku el a peka. Di dos, ke tin ku hasi? Konfesá awor. Pero awor e tin ku konfesá na Hesus, i den e kaso aki Hesus awor, ku finalmente lo bai muri na e krus, ta bai karga nos pikánan. Dus p'esei e bestia awor tin ku muri na lugá dje pekador. E pekador ta hasi kiko? Sali liber. E bestia ta karga su pikánan i finalmente e pekador ta sali liber. Oké. Dus esei nan tabata hasi, esei por a tuma lugá diariamente. Di berdad hende ta bai bin di e santuario terenal diariamente. Awo, despues un bia pa añ, ki ta pasa? E saserdote ta bai. Den e lugar santísimo. E santuario lo wòrdu purifiká. Berdad, purifiká di kiko? Di pikánan ku a wòrdu kometé henter e añ, riba e dia di ekspiashon ei, e dia di Yom Kippur, anto e dia ei e santuario ta wòrdu limpiá, anto tin, b'e ku nos ta bai yega na dje, mi djis bisa e delantá, anto ki ta pasa? Tin dos kabritu, no ta bèrdat? Anto un di nan, laga mi bisa al final, no, al final tin unu ku ta wòrdu sakrifiká, e pueblo, pero tin unu ku ta wòrdu di lòs den desierto i finalmente pa e mei muri su so. Dus si nan bo ta mira ku Dios awor ta bai benta finalmente e kulpa di piká riba ken? Riba diabel. Boso te tabata instigá e hende atrobe, e no por buta e hende peka, pero si e por tenta e hende. Bèrdat? Anto e hende ta skohe pa peka si òf no. Pues, Dios a regla e koe dje bunita ei, pero nos tin un komprondé ku na final e santuario mester wòrdu purifiká. Anto, ora ku e wòrdu purifiká, ki mi pikánan mester ta? Borá, kitá. Pasobra despues di esei, nan bolbe peka, e mesun proseso ta ripití, pero Dios ta mustra nos ku e proseso ta bai kaba. Bo Nan tabata e tur dia, anto un bia pa aña purifiká. Pero Dios ta mustra nos awe ku e sakrifisio di tur dia ta ei, pero ta yega un kaminda ku ta bin huisio final. Anto e final ei ta final di final ku no tin chèns despues di esei. Bo wak? Oké. Laga nos sigui wak ke ta bisa nos. Ke ta bisa? E sakrifisio di mainta i atardi ta wòrdu ofresí diariamente. Nunka e tabata stòp. Si nos por esele, Éksodo 29, 42. A kuminsá. Éksodo 29, 42. Sí. E mester ta un ofrenda kimá kontinuo durante di tur boso generashonnan, na entrada di e tènt di reunion dilanti di señor, kaminda ami lo reuní ku boso pa papia ku boso ayanan. Ok. Dus e ta algu kontinuo, no ta bèrdat? Algu diario. Ok, ke ta bisa? Tabata apuntá na e morto di Hesus, manera nos a bisa hoy, na e krus di Kalvario, e tabata e ofrenda ku Dios a sakrifiká na fabor di su pueblo, e tabata tambe e ofrenda pa e pikánan kometí premeditá. Manera ta bisa nan na spañó, premeditados. Ok, dus akinan nos ta mira atrobe Dios hasiendo su máksimo di su banda pa por salba nos. Awor, kiko e ta verwagt awor? ku di nos banda bo tambe tin un respond positivo riba loke Dios ta hasiendo pa nos. E ta bisa yori e servisio di e santuario, servisio diario, ofrenda di piká, e sanger di e ofrendanan ta wòrdu hibá paden di e santuario. Kaminda nan tabata wòrdu poné na e kachunan di e altar di sensia, ok, i di sprenka riba e kortina ku ta separá e lugá santu di e lugá santísimo. Ke men e tèmpel, e santuario nos kòrda e tin dos, dos, dos parti. Wèrdad? E promé, manera drenta i den, a, e ta e lugá santu, i ora e pasa bai den e lugá santísimo, di kual ta un bia pa aña el a drenta. Awor, ora bo mira e altar di sensia, E tabata sprenkel e e sanger tambe riba e kortina, pasobra e por a drenta den. Dora pero e huma si tabata bai den. Awor kiko e huma ta representa? Kor e versíkulo for mi kabeo aki. E huma ta representa e orashon di e santunan. Pasobra dikon e orashon mester a bai? Pasobra ora hende resa bisa oke Señor mi a peka, ku kontra kiko hende ta peka? Kontra e lei di Dios, un Juan tres kuater, no ta bèrdat? Piká ta kibramentu di lei. Anto unda e lei ta butá? Den e arka di aliansa ku ta den e lugá santísimo. Dus e orashon ta bai den, i Dios awor ta kòrda ku e hende a pidi pordon kontra, pasobra el a faya kontra e lei santu di Dios, i finalmente Dios ta kòrda esei. Oke, kiko mas? Ma ku esei, ok. Pues asina e santuario ta ris, pues asina e santuario ta risibí pikánan diariamente i asina e ta wòrdu kontaminá. Dus henter aña e ta wòrdu kontaminá pasobra piká ta drenta, ora bon ta pueblo masha grandi mes, piká ta drenta tur dia den, pues e rason aki e santuario mester di un purifikashon. Era mester tin un limpiesa. Tin ku tuma lugá i esei Dios tabata hasié un bia pa aña. Dikon si kere ta nèt un bia pa aña Dios ta hasié? Un rason, un pensamentu, no? Pasobra ta un biaha so e Salbador lo a muri. Ok. Pa un bia pa aña e ora ei tur piká di tur hende ta yega einanan. Anto e ora e ta pasobra eigenlijk diario tabata ta Sí. e tabata hasi piká. Anto por ta diariamente tin otro hende ta hasi piká anto nan tambe ta bai hiba e e lamchi. Anto Purifiká e pueblo kompleto. Korektamente. Ok. Si purifiká e pueblo kompleto Kompleto. Sí. Kere esun un biaha ta simbolisá esun biaha ku Cristo lo a muri pa pekador. I pa semper. I pa semper. Ok, tin hopi lèsen ku nos por saka for dje. E nan por mira tambe Dios ta duna tempu na hende pa hende por repentí. Nos akòrda bon e santuarionan ta keda sa, ok, tin un santuario. E mensahe ta keda kuri, e hende ta keda haña sa, ey, mi tin ku repentí, mi tin ku kambia mi bida. Nos akòrda bon, ora nos mira diario, nos tin ku komprendé si ku un te mesun hende mester keda bin ku lamchi dia den dia afó. Pasobra no ta make sense. De berdad, si mi ta peka pidi pordon, peka pidi pordon, peka, e no ta make sense. Dios ke un kambio den e bida. P'esei mi a bisa bo, ta un pueblo ta ku no ta konsistí di un hende, ta masha hopi hende. Pero kada hende individual mester tin un kambio den su kurason. No berdad? Anto, pasobra e hende por faya, e hende por peka, Dios tin un forma pa salb'é. Pero no ku e hende mester keda mata e bestia kada be, Dios ke un kambio. Ma eigenlijk, si Dios a mira, oke, mi piká ta adulterio, Dios mi por yega, mi por kometé adulterio, awe pidi pordon, mayan bo lo kometé, bo lo pidi pordon, no. Dios ke pa e koi kita. Kita for dje, e mester wòrdu kitá, anto e finalmente tras di nos nòmber mester bin pordon. Di bèrdat, anto p'esei Dios a duna tempu pa e pueblo repentí, kombertí, bira for di su mal kaminda, anto pa Dios por a purifiká nan. Bo mane? Ok. So awe hopi hende ta siña bo, no, peka pidi pordon, peka pidi pordon, peka. No, anto asina. Dios ke un kambio di kurason. Te koe Dios ke. Anto si akaso bo peka, e lam, e ofrenda te nan Kristu Hesus den e kaso aki por um, pordona nos di tur piká, e por limpia nos. No importa e piká ku nos hasi, pero si Dios ke pa nos konfes'é, repentí, sinti duele pa loke nos hasi i bandon'é. Por ehèmpel, si nos por resa un ratu um, Proverbionan 8, 13, nos ta mira lokual ku um, Salomon ta pone ideanan. Proverbio 8, 13. Proverbio 8, 13 ta bisa, E temor di Señor ta pa odia maldat, orguyo, arogansia i mal kaminda, i un boka perverso mi ta odia. Ok, dus e e arepentimentu, e amor di Dios ta hiba nos na kiko? Odia piká, odia maldat. Ke men di nos mester yega einan ku nos no ta stima e malu mas te pa nos hasié. Komo di nos ta haña un odio dikon kontra e maldat, pasobra nos ta mira e pa wak kiko maldat a hasi ku Hesus. Hesus mester a bin sufri. Anto e pueblo ta tin un lès pa siña ku e animalnan mester a muri kada be inosentemente na lugá dje hende. Nan no meresé. Un ta na faya, pero nan mester a muri na lugá dje hende. Anto e animalnan tabata un lès pa e pueblo por bisa, E, e, wak kiko mi piká ta hasi ku e bestia inosente aki. Anto final nan lo por a apuntá riba Hesus pa bisa, Wak kiko mi piká a hasi ku Hesus. Ke mester a muri, sufri promé, kaba muri finalmente na un krus kruel pasobra mi a peka. Si no tabata pa mi piká, Hesus no mester a bin. E mester a muri. Pero ta mi bida a robes a buta ku Hesus ta tin ku muri. Anto e rei, manera manera David a bisa, Krea den mi awor kiko? Un kurason nobo. A? E di, despues David a bisa un otro kaminda, Bo palabra mi a warda den mi kurason pa mi no peka kontra bo. A mira, dus e mester a keda warda e palabra pa e no peka. El a peka si. Un bia, el a laga mata Urias. El a drumi ku kasá di Urias, el a sali na estado, tur e di konai, finalmente el a rekonosé ku ei m'a faya. Anto e di, Oke, mi no ke mas. Mi piká ta mi dilanti. Mi piká ta semper mi dilanti. Pero krea den mi awor un kurason nobo. Anto manera el a bisa tambe, Bo palabra mi ta warda den mi kurason, pa mi no peka kontra bo. Ke manera temor di di David tabata ta pa e no peka mas kontra Dios. E tabata odia bo e maldat ku el a hasi. Promé el a gosa den dje, leuk, pero awor el a mira kiko el a hasi, pasobra ora David a peka, Dios no a kondená e dirèkt, pero e spada ta ta riba su kas. I ken a muri? E yu. Dus e por a mira awor pasa di e doló ku su yu a muri. Awor e tata no a faya, den laat nos bisa ora nos bisa nos Tata Celestial no a faya, pero ken mester a muri na su lugá? Su yu. E yu no ta tin falta, pero el a muri anto pa nos por komprendé awe ku e e wak kiko mi piká segun Hesus. Anto e sistema di santuario aki ta demostrá na e pueblo kiko eigenlijk Dios ta hasiendo pa nos. Kon leu piká bai i kon leu Dios mester a bai pa bin haña nos bèk. Tu mi ta kòrda e vèrs, e versíkulo ta bisa, Dios a rekonsiliá mundu ku su mes dor di Kristu Hesus. Masha bunita e versíkulo, ke men e Tata rekonsiliá e mundu bèk atraves di Hesus. No, e ta den Korintionan si, un kaminda. Mi ta kòrda Korintio 5. Ma nos pikánan a pone e ora ei ku e sakrifisio di Hesus tabata nesesario. I si nos mira, for di prinsipio Señor a bisa Moises pa e traha su tabernakel, ku tabata un prototipo di esun selestial, kaminda ku despues di Hesukristu su morto. El a bai sigui abogá pa nos awor dilanti dje Tata den e lugar santísimo. Celestial. Celestial. Korekto. Dus no tin santuario. Awor aki, manera poko tempu ta tin un kuenti di e terser tèmpel ku nan ta traha na Jerusalèm. I hende bisa, No, Israel, Israel. Pero kaminda esun ta den shelu. Oye, ken wak enemigu atrobe, bo sa ki semper el a purba hasi, kita nos mente fo'i e trabou ku Hesus ta hasiendo. Verdad? I esei ta e blasfemia tambe, ku e kachu chikí ta bezig kuné ora ku e e religion, e mama papal a pone ku Ora bo hasi piká, manera bo a kaba di splika, hende ora ke peka e mester buska konekshon di ariba. Ya? E mester buska konekshon di ariba ora ke rekonosé i repentí. Pero kiko e kachu chikí a hasi awor? Ku e ta pone ku e ta siña e hende ke tin di buska e konekshon horizontal, ku unu ku e ta bai sinta na dje p'e konfesá su piká, anto esun ei ta bis'é kuantu Ave Maria e tin di resa, kuantu kiko e tin di resa pa e por haña pordon di piká. Kaminda ken bo ta pa bo pordoná piká? Korekto. Ora nos wak por ehèmpel den Markos tambe dos, bo ta mira ku nan a bisa, No, Hesus ta blasfemá. Dikon? Pasobra i ta Dios so por pordoná piká. No ta bèrdat? Anto e ora ei nan kier a bisa, No, Hesus ta blasfemá, pero nan no tabata sa eigenlijk ken Hesus realmente ta. Nan no a rekonosé komo tal. Pero si nos skohe e versíkulo mañe, Dos Korintionan sinku diesocho i diesnuebe, ta bon pa nos les'é? Dos Korintionan sinku, masha bunita mi, ta e ta e mesun asuntu aki ta bisa den otro palabra. Dos Korintionan sinku, diesocho i diesnuebe. Diesocho i diesnuebe? Awor tur e kosnan aki ta bin di Dios, kende a rekonsiliá nos ku su mes dor di Kristu, i a duna nos e ministerio di rekonsiliashon, esta, ku Dios den Kristu tabata rekonsiliando e mundu ku su mes, sin tuma nan pikánan na kuenta, i el a enkargá nos ku e palabra di rekonsiliashon. Korekto, ke men awe e pueblo di Dios ke tin ku hasi? Hiba hende na tin un relashon ku Hesus. Manera bo a bisa hoy, no hiba hende ser ku un saserdote na tera pa bai konfesá piká den un un hòki ei, anto e hende ta konfesá piká di un otro hende. No, hiba hende na unda? Serka Hesus. Wera, p'esei mes salmista bisa, Jehová es mi pastor. Wera, un ta hende, wak e pastor terenal, Dios a buta algun komo pastor, pero e pastor ei ta gewoon un, un, komo se bisa, e ta redirect e hende na Hesus. Bo manera ke men, e ta manera ora ku hende yega serka e pastor ei, e pastor ei ta gewoon hasi tap bira hende na Hesus. Esei ta e trabou dje pastor. Pasobra e pastor ei no ta e pastor di pastornan, Ta Dios ta nos pastor, ta Hesus. Ke men korekto. Anto ora ku hende bini e pastor terenal i no tin nada otro di hasi ku hiba e hende serka Hesus. Den tur forma, sea ta pa medio di orashon, pa medio di un palabra di kurashamentu, pa medio di kanto, pa medio di studio di Beibel òf un sermon, e hende mester wòrdu hibá serka Hesus. No aki bou pasobra ken ami ta? Mi tin mester di Hesus meun tantu ku abo tin mester di Hesus. Bo mende? Anto esei awe bo ta mira tambe ku tin pastor tambe ta dirigí e atenshon riba nan. Bo mende? Anto Juan a bisa e bon. Juan di no, ami mester bira, e mester krese i ami mester bira ménos. Ke mende si bo san ke sigui Hesus, bai purá, pasobra ami ta ménos mitá. Ami ta kon amigu dje bruidegom, mi no ta e bruidegom. Anto finalmente algun a sigui Hesus i e tabata kontentu. Ke men awe, pa nos por bai klousurá, den e vèrso ku nos a kabi resa awoi, nos ta mira ku Dios a rekonsiliá mundu kuné mes. Atraves di Kristu Hesus. Dos Korintionan sinku, no lubid'é nunka. Dos Korintionan sinku, versíkulo diesocho i diesnuebe, asi e bo teksto preferí, pasobra ta e koi bo ta bai hiba pa e hende, pa e hende komprendé ku ei, mi por a faya, e versíkulo ta kaba bisando, versíkulo diesnuebe, sin tuma nan pikánan na kuenta. Bo sa ki ta dushi te koi? Hende semper lo tuma bo piká na kuenta, no ta bèrdat? Akinan ora bo hasi un malu, bo kai será, bin bèk pafó, ki bo ta haña? Un strafblad. Pero Hesus ei un tin strafblad, e koi tira ta tir'é afó, ke men bo ta un hende nobo, manera Pablo a bisa, kriatura nobo, ora bo aseptá Hesus, ora bo kere den dje komo Dios i Salbador, hasié bo Salbador personal, e ta bin biba den bo, bo kombertí, bo boutisá, manera Markos dieseis dieseis ta bisa bo, esun ku kere boutisá lo ta salbá, Dus awe Dios ta duna nos e ministerio aki. Entonces esaki ta loke nos ta studiando, e ministerio di rekonsiliashon. Ki bunita e ta, no ta bèrdat? Pa e hende por komprondé kiko Dios a hasi p'e i kiko Dios ta hasiendo ke tu bai p'e. Tur e trabou aki. Den vers 20 e ta bisa, P'esei nos ta embahadornan pa Kristu. Juist, nos tin un mensahe. Un tarea. Nos tin un tarea, nos tin un mishon. P'esei mi a sali bisa hoy, nos mishon no ta buta tres anochi di sanashon ku nan dje konai. P'esei mi a sali bisa e fe trempan, nos mishon ta esaki, mustra e hende kon e ta hasi salba, mustra e hende kiko Kristu realmente a hasi p'e. Si por den sierto detayenan, no mester bai deep, muchu deep tampoko. E bisa e hende no, e koló blou ta representá kiko, tur e konosé despues, pero e pas, e básiko ku nos studiando akinan ta loke e hende mester komprondé ku Hesus a hasi p'e. E koi. Entonces e hende apresiá esei, kombertí, repentí i kombertí, finalmente Dios ta salb'é sigur sigur. No importá ke ta pretu, ke ta blanku, ke ta chines, ke ta yu Kòrsou, kere tin ku kere. Den loke Hesus a hasi p'e ta kla. Bèrdat? Salbashon ta pa tur hende, no importá ken. Basta e kere, apseptá Hesus i biba e bida ku Dios ke p'e biba. Dus nos ta terminá akinan avenochi i na un otro okashon, algun no a keda djesdos, un otro okashon nos lo kontinuá. Asina ta cuando di nos awe nochi a mira e obra maravilloso di salvacion. Parti dje nos tin mas cu pa mira. Pero te asina leu cu nos a mir'e, cuando di nos ta aprecia e trabou di Cristo Jesus. Amen. Di berdad mi tambe ta aprecia hoy cu mi tabata trahando riba e tema. Mi ta bisa, primero mi mi a trae traha riba dje, mi bisa, e e. Te koh ki Jesus hasi eso tin ora bo tin tendensia di lubida no hasi koe loko dje ban lubida ta kiko Jesus ta hasiendo pa bo anto ora bo mira e koe bo ta bisa e la mi hala antrem la mi bira serio ta berdad pasobra e koe ta serio so hopi be komo cristiano nos ta un hopi wega ke kon aki pero e koe ta serio ta berdad anto ora bo studia e koe aki bo ta haña bo ta mira e beyesa dje mensahe bo ta bisa no. Mi tin ku hib'é puru manera ta ei, sin kita sin pone, pa e hende sa kiko Dios i pa mi plus e hende sa kiko Dios a hasi pa nos. Laga nos tin un palabra di orashon. Padre di amor, awe nochi Señor un bia mas nos por a mira e obra maraviyoso ku bo ta hasiendo pa nos, Señor. Pero bo a mustra nos algu importante, Señor, ku e huisio a kuminsá, bukinan a wòrdu abrí, i un dia, Señor, kual ta pronto, lo bo terminá e huisio investigador aki pa bin ku e huisio final. Tata, laga ku nos por ta na pas ku bo, ku nos bidanan, Señor, por ta bidanan santu, santifiká dor di bo, ku nos por tin E pañanan blanku ku ta representá e hustisia perfekto di Kristu Hesus, Tata, laga ku nos bidanan por ta skondé den Kristu Hesus, Señor. Pa ora ku Bo bin bèk, ora ku Hesus bin bèk, nos, Señor, por kanta e kantika di e Lamchi, Señor, bisando bon biní na Hesus, pasobra nos ta kla. pa biba kuné. Danki, Tata, prepará nos pa e dia grandi ku ta pronto aki. Asina, Señor, nos tambe por prepará otronan pa enkontrá ku bo na pas. Danki, Tata, laga ku bo pas i bendishon riba keda riba kada un di nos ku ta aki i laga nos bai ku e goso, Señor, ku e seguransa di salbashon den nos kurason i ku nos por kompartiele ku esnan rondó di nos, Tata. Danki pa e evangelio di salbashon nos ta pidi den e nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amèn. Amèn.